Eite khat pen mawh nei hi ci-in ah hong kisutsuai leh, mi na gu hi ci-a hong kisutsuai hen la, mi khat in hong khia leh thong sung hong kikoih pak thei ve. Na gu a na gu zong, na guk le na guk loh pen hong kimu lo ci mai ni. Hong kisutsuai a hong kikhia ahih ciangin thong sungah na pai phot kul, thong sungah na om phot kul. Ahi hangin ah na guk le na guk loh pen tayatu ci khat cial a, mate, hoih taka na case en kik a, CCTV khong en a, nang pen khial lo na hih lam pen tayatu ci pa a lian penpen in ah khial kei ei ci-in ah hih tayayung sungah, court zum sungah, thukhenna zum sungah a ci ngiat tak ciang bangin ah nang pen tua thong sung pan a paikhia thei na hi. Tua mah bangin leitung mite zong ei pen Pasian mai-ah zong eite pen siangtho khin, Jesu hong gupkhiat khit hi mah ta leng eite pen Satan thong sungah a kiom lai a, hih leitungah mawh neihna sungah. Ahi hangin ah tu-in ah bang kisam, hih thukhenna a om tak ciang bangin ah Satan in ah ama khialhna pen khial ing hong ci pan ding a, Lai Siangtho sung gen mah bangin leitungah mi khempeuhte na khukdin in ah Topa na thukhenna man hi ci-in ah, tua a cihna Satan le a pawl khempeuh, Satan le a vantungmi khempeuh in zong Topa na thukhenna man hi cih court room sungah, thukhenna sungah mi khempeuh a cih ding pen Topa in ah tua hun pen ngak a, tua hun tak ciangin ah Satan in zong ama mawhna kithei ding a, tua a kithei a, Topa nang i thukhen dandan in ah thuak ning ei a cih tak ciang bangin ah Pasian in ah hell sungah a khul ding hi pan hi. Satan in ah letkhan lo peuh bangin ah Pasian in khul nai lo. Tua manin ah Satan a mawhna a theihsak nading a hih thukhenna kisam a, leitungah mi khempeuhte zong bangzahta i man hangin ah, bangzahta i piangthak hangin ah, bangzahta Pasian i up hangin ah Satan in ah ama i omna dominion, ama i ukna sungah eite kiom a, hih ama ukna sung leitung sih theihna, man theihna, mate, nat theihna, haksat theihna, tua sungah eite om a. Ahi hangin ah Pasian in ah hih sung pan ah hong lakkhiat nop tak ciangin thukhenna tawh hih ka mite pen kei a hi, amau kisik in ah kei lamah hong pang nuam a, ka thu khempeuh zui nuam a, ka thukhamte zui nuam a, kei tawh nungta nuam ahih manin ah hih takah amaute in ah ka sisan tawh ka gupkhiat mite ken amau pen a manna ci-in ah Jesu in ah eite tangah ding a Pasian mai-ah hong dinsak hi. Tua mah bangin ah Satan le a pawlte zong pen tua dan tua dan hangin ah khial hi cih pen a kithukhen tak ciangin ah Satan-te zong ama pawlte, a thu umte, mate, leitungah zong ama thu um tam mahmah ding, tuate tawh lungnuam tak le thukim takin amau zong hell sungah pai kul a, Pasian mite zong Pasian gam luah dingin ah Jesu tawh a tawntungah kimang khawm ding hi.